Nyob zoo, hnub no kuv tuaj Khem Khoom na, tuaj ua si Khem Khoom. Tsis tau pom lawv lub Khem Khoom ib zaug li, nyuam qhuav tuaj pem xeev tuaj txog hnub no xwb na. Es kuv mus saib os, nim no lawv muag khaub ncaws thiab yuav mus saib seb lawv ua si lom zem npaum cas ib pliag saum no. Kuv yuav ua yees rau nej saib hais tias Khem Khoom zoo nkauj npaum cas na ib tsoom kwv tij Hmoob kwv tij neej tsa phooj ywg. Tsis tau tuaj dua Khem Khoom li, kuv nyuam qhuav tuaj thib no xwb thiab nyuam qhuav tuaj pem xeev tuaj txog ntua no. Tam sim no lub sij hawm tam sim no yog 5 moos na tam sim no. Qhov no yog lawv muag dab tsi? Muag khoom noj na, muag khoom noj, muag khaub ncaws thiab muag ntau ntau yam na, kuv tsis tau paub tab sis mas raws li kuv ntsia qhov no hauv xwb ces pom li ntawd xwb. Ho sab pob tim no ces yog tim Thaib lawm. Ib tsoom fan fan sawv daws nyob rau, ib tsoom phooj ywg raws kuv thiab saib kuv na, nrog kuv pais ua. No kuv mus saib seb lawv yuav ua si lom zem npaum cas nyob rau Khem Khoom. Hmoob nyuam qhuav tuaj puag pem xeev qhuav tuaj tsis tau paub tsis tau pom Khem Khoom li, kuv tseem nrhiav kev tuaj na. Cov phooj ywg mus hauj lwm tag lawm, yus tsis muaj hauj lwm ces yus ib leeg tuaj xwb, tsis muaj twg coj yus tuaj na. Cov hab, cov tsev no yog cov tsev uas thaum dab tsi xyoo tag los no es dej nyab lawm cov tsev no. Dej nyab cov tsev no ntag, dej Khem Khoom nyob puag nram no. Nab Khoom na, tsis yog Khem Khoom. Nab Khoom nyob nram no ces dej nyab, nyab cov tsev no. Kuj muaj cov neeg uas tuaj zaum noj mov nyob rau no tab sis na, neeg coob kawg li. Thov txim os, rau ntaub npog qhov ncauj rau qhov tias ib ntus no muaj vais las corona ces tau rau ntaub npog qhov ncauj. Ub, nram no lawv ua zoo nkauj kawg li os. Saib, saib nram no, nram no dej tsaug tsaug, dej tsaug tsaug, lawv ua zoo nkauj kawg li. Los rau yam pob sab tim no, kuv tsom view nej saib os, puag tim no. Puag tim no ib tsoom kwv tij, tsoom Hmoob, tim no zoo nkauj tag. Zoo nkauj, nyias tau nyias thaij duab nyias nyob rau Khem Khoom. Tam sim no kuv los txog rau ntawm cov tsev no dua lawm. Cov tsev no zoo nkauj kawg, lawv ua ib co khw li vaj nyob rau saum tsu tsev lawm cov tsev no. Zoo nkauj kawg, muaj Mes Kas, hello. Hello, hello. Ua ntsib Mes Kas. Ib pliag saum no coj nej mus saib os, Nplog muag khoom thiab. Ua Hmoob nyob pem xeev tuaj tsis tau pom Khem Khoom mas txawv dhau ces. Tam sim no, tam sim no kuv los txog rau hauv tab laj lawm, neeg coob coob kawg li, yuav tau npog ntaub npog qhov ncauj thiaj li poob kas tau phob nyaj. Ib tsoom saib sawv daws, coj nej pais seb tab laj loj thiab zoo npaum li cas. Tej no lawv muag khaub ncaws, muag hnab zoo yam li lawv ua ib yam li tab laj nav ne cov phooj ywg sawv daws na. Muaj khaub ncaws, muaj ub muaj no, muaj neeg tuaj yuav kawg. Kuv xav tias yog tias yus ua tau ib lub tab laj nyob rau no no tej zaum tau nqi zoo na ib tsoom Hmoob sawv daws na. Tej no kuv tsis paub tias xyov muaj Hmoob los tsis muaj, tab sis mas thaij no yog tias kom lawv nws muaj Hmoob los lawv mam li nrog lawv tham me ntsis hais tias lawv tuaj ua tab laj nyob rau no lawv ntxuav nyiaj ntau npaum li cas. Ub, tab laj loj kawg ib tsoom kwv tij saib sawv daws na. Muaj cov 25,000, muaj cov 10,000. Ub, tuaj khoom thawj zaug no zaum no. Nej cov tuaj tuaj los thiab cov nyob Vias no kuj txhob thuam thiab. Cov tias tsis tau tuaj dua ib zaug li. Ces nej pom los nej a phais thiab, tsis tau tuaj Khem Khoom li, nyuam qhuav tuaj thawj zaug thiaj li thaij tso YouTube xwb, txhob xav cov. Lawv muag tsho khib mis, yog dab tsi, poj niam txiv neej yog khau, zoo nkauj tas tas lawm. Tom no, tej no lawv muag hnab, hnab hluas nraug zoo tas tas thiab. Lam phoo, muag kham koob, muag tsho. Cov hab no kuv saib zoo yog Nyab Laj xwb xwb hab no. Tam no neeg pib coob zuj zus pas tag, thaum kuv tuaj txog kuv ib leeg xwb, twb tsis tshua muaj neeg, tam sim no muaj neeg. Ok, sib ntsib li ntawd na, sib ntsib li ntawd. Nim no ib pliag seb kuv mus pom tej qhov chaw zoo nkauj npaum cas kuv mam rov qab thaij rau peb saib dua. Ok, nyob zoo.